Mina vito ra mina hi mina Stella wa ka Ngoveni, ni makhelwani wa kwala mutini. Sesi lava cataka ni kule ni tiva ku ri i sesi, vuxaka bya hina byi hundze na makhelwana. Siku ra namuntlha ni titwa ni tsake ngopfu loko sesi wa mina va karhi va cata, hikuva swi hi komba kahle ku na hina hi va landzelaka hi ta cata, swa hi motivate, swi hi endla ku hi navela hi swi vona ku micato i swilo swa xiyimo xa le henhla swa kahle. A ni rivalangi na tirha na hlengeleta ni ta mi lovolela. A ni rivalangi na tirha na hlengeleta ni ta mi lovolela. Ni swi tiva ngopfu yimani na tirhanyana ni ta mi lovolela. Ni swi tiva ngopfu yimani. A fambani tati mi ya mi ya hlayisa nuna wa n'wina, mi n'wi hlonipha, mi n'wi swekela, mi n'wi endlela swilo hinkwaswo. Hi leswi ni nga ta mi byela swona. Ahee, i kokwani Rikhotso lava vulavulaka, mhantsongo wa Dolina, Dolina n'wana wa mina, ni ri famba i ya hlayisa nuna wa wena ka Makhuvele. I hlayisa nuna wa wena, i hlayisa na vana va wena va makoti wa wena. Ndyangu wa wena leswi nga wu khomisa swona, yana na wo mahlweni ku yisa hi laha ku nga heriki. Na ku khensa n'wananga, ni khensa ntirho wo saseka lowu namuntlha i nga hi komba woho, hambi ku ri hina va mhana wehe a hi si tshama hi swi endla, mara namuntlha swi endlekile. Hi vito ra matimba ra Yesu, fambani mi ya aka ndyangu wa ka Makhuvele wu kula wu ya emahlweni hi laha ku nga heriki. Amen. Tsatsa ni ta humelela ni ta xi lovola.